Chicas, buenas tardes. Todavía ando trabajando, son la 1 de la tarde. Estoy esperando a un cliente que ya va a salir para llevármelo a su clínica. Y luego cuando ya lo termine, lo regrese otra vez a su casa, voy a ir a hacer la compra. Miren, aquí estoy, está bastante asoleado. Aquí donde estoy me está dando el sol. Pero gracias a Dios estamos bien. Cuéntenme ustedes cómo están. ¿Cómo les fue este fin de semana? ¿Qué han hecho de bueno, chicas? Pues nosotros solo ahorita trabajar, gracias a Dios trabajando. Ya salí de mi trabajo, chicas, ya terminé. Ahorita ya estoy en la tienda de Aldi. Todas las semanas hay que venir aquí a la tienda a comprar lo del mandado porque todos los días se tiene que comer, chicos. Entonces aquí estoy otra vez ya. Pasé a comprar un café al Dunkin' Donuts, un café helado. Fíjense que últimamente estoy tomando mucho café. Anteriormente yo en el trabajo que tenía hace un año estaba tomando mucho café caliente. Pero dejé, después que salí embarazada, ya dejé de tomar café. Porque a mí, yo siempre que tomaba café caliente lo dejaba súper dulce. Y después en el embarazo como que el azúcar no me caía bien. Entonces dejé de tomarlo. Ahorita que ya estoy en este trabajo, ya tengo un año de estar acá, casi un año. Últimamente, de 2 meses para acá, o un mes para acá, estoy tomando mucho café helado. Caliente quizás no, a veces en la mañana, de vez en cuando, me tomo uno o 2 veces a la semana un café hecho en casa. Pero ese café estoy tomando como 2 veces en la semana. Ya siento que se me está haciendo como más costumbre. No quisiera agarrar esa costumbre porque siento que no está del todo bien, pero digo yo 2 veces a la semana o una vez a la semana está bien. Entonces pasé comprándolo porque ya tenía ganas. Desde la mañana estoy que quería comprarme uno y le digo a mi esposo, ¿compro o no compro? Y me dice, no, no compre. Pero otra vez le volví a preguntar ahora, ¿compro o no compro? Porque iba pasando por ahí, por el Dunkin' Donuts, y yo dije, no, lo voy a comprar. De todas formas tengo ganas, le digo yo. Y si me tomo uno ahora, que es martes, ya no me puedo tomar, o sí me puedo tomar otro más en la semana, pero no quiero pasar más de 2 porque siento que no es bueno para la salud. O sea, es un vicio que no necesitamos ahorita. Entonces, me lo terminé comprando, chicas. Así que, ni modo, ¿qué voy a hacer? Y ahorita voy a entrar a la tienda a comprar. Ayer pasé a la tienda hispana a comprar unas cosas que iba de pasada también, y pasé comprando la carne que cociné y ya compré otras cosas más. Y ahorita me hace falta comprar como verduras, papas, cebollas, todo eso lo voy a comprar acá, ahorita. Ya estoy en la casa, chicas. Miren quién está por aquí, Sebastián. Mire. Hola, amigas. Dígale hola, amigas. ¿Cómo están? Fíjense que Sebastián, pues todo lo que mi esposo temía que le iba a pasar la gripe, se la pasó. Y hoy en la mañana, hola mi amor, salude, hola. Hoy anoche le empezó la tos y le empezó gripe también. Y ahora amaneció un poquito como irritado. En la mañana le dimos jarabe para la tos y en la noche también le dimos jarabe. Pero ya está bastante mejor. Lo que él tiene más son los moquitos y la tos que le ha quedado. Pero bueno, que le está empezando porque apenas anoche. Primeramente Dios, que no le dure mucho, que le dure poco. Una tos rápida, pasajera que le dé. Porque sí, se la pasó. Se la pasó mi esposo, pues él no se quería acercar tanto a él, pero siempre es imposible porque le digo, el tueste, estamos en el mismo cuarto, entonces quieras o no, se le podía pasar un poco. Fíjense que yo, gracias a Dios, a mí no me ha dado nada. Gracias a Dios no me ha dado nada y esperemos que no me dé tampoco.
Pero sí me siento contenta porque ya se ve un poco más mejorcito Sebastián. Miren, tiene ánimos. Y les cuento que ya él ya camina. Él solito ya sale. Él se cae, sí, pero se vuelve a levantar y es normal, él se va a estar cayendo. Ya le dije yo que se tiene que levantar otra vez. Pueda que pase unos 15 días a 3 semanas así, para que él ya pueda caminar bien sin caerse. Vea, mi amor, que esté bien inteligente, mi amor. Y súper fuerte, ¿verdad? Así que ya ese niño ya va a correr también. Hay que prepararnos, dicen, porque se viene lo mejor. Se viene lo mejor de que ya caminan y pues ya andan. Hay que tenerles más cuidado porque ya no los podemos detener. Entonces todos me dicen, prepárate, ya descansaste, ahorita se viene lo mejor. A ver cómo nos va con él. Pues estoy confiando en de que va a ser quizás no tan difícil, pero quiero disfrutar cada etapa de él porque él va creciendo rápido, todos los niños crecen rápido y pues lo que nos queda son los recuerdos, los momentos que vivimos con ellos y pues yo lo quiero disfrutar al máximo. Si me toca pasar lo que me toque pasar con él por tremendo o por no sé cómo me vaya, pero yo lo quiero disfrutar al máximo. Y yo creo que también mi esposo estamos igual, los dos queremos pasar más tiempo con él. Yo por mi trabajo a veces vengo más temprano, a veces vengo más tarde. Paso más tiempo con él que mi esposo, pero primeramente Dios ya voy a estar con él. No sé, cuando ya me vaya para mi casa, pues allá va a ser más difícil que yo pueda trabajar, pero solo Dios sabe. O quien me lo pueda cuidar va a ser más difícil, entonces hay que disfrutarlo. Te amo, mi amor. Te amo. Te amo, mi amor. Te amo. Y miren que bien platicón ese niño, sí platica. Cuando viene el papá le pone queja rápido. Vea, mi amor. Anda con moquitos ahorita. Tiene tres. Ya le estoy diciendo bye. Hola, mi amor. Miren, ahí los está saludando el niño. Bravo, mi amor. Despacio, hijo. Despacio. Wow. Suave, ¿ok? Bravo, mi Vaya amor. con mami. Suave, ¿ok? Mire a mami, mírela. Mire a mami. No, no ve al suelo. Levántese, mi amor, levántese. Mire a mami. A mami. Bye. Buenas noches, muchachos. El alimento de... Me botan, ¿cómo dijiste vos? El dictador. Me bota el dictador de la casa. Llego noche sin comida. Noche y sin comida. Regresate mejor que donde veniste. No, pero aquí ya ni cuarto hay para regresarme. Y así está saturado. A dormir en la yarda. Pobrecita la Ay, ¿te alquila esta casita? A la Ruth le van a tener La de la herramienta. la de las herramientas. Solo para ella y la vez es suficiente. La cajita de las herramientas. Ay, Dios, a la chile crema la gente puede dejarla. Ay, Dios, se muere. Hola, buenos días, ¿cómo están, chicas? Miren, ya estoy en un día miércoles. Ahorita son las 5 de la mañana. Ya me levanté porque ya estoy alistando las cosas para irme para mi trabajo. Estoy echando el agua en la botellita, llevando fruta para comer. Así me voy porque a las 5:15 ya tengo que salir de acá de la casa porque estoy como a 50 minutos de donde voy a recoger el primer cliente. Entonces ahorita estoy alistando ya todo. Ya tengo el agua lista, miren, solo voy a traer voy a alistar la fruta que voy a llevar. Voy a llevar un banano.
Sebastián se acaba de despertar. Escucho que está llorando. Ahí está el papá con él, pero creo que le voy a hacer una pacha para dejarle ahí. Fíjense que anoche le dio calentura, como a eso de las 11, que él se durmió como a las 9, como a las 11 estaba bien caliente y le tomé la temperatura y sí tenía temperatura y le di acetaminofén y le puse trapitos así en la cabeza, aquí en esto de acá, y se le bajó como en 15 minutos, se le bajó la temperatura, gracias a Dios. Y lo bueno que no se le ha tapado la nariz, porque yo le estuve dando pecho y sí tomó bien, tomó tranquilo. A veces en la primera noche se le tapó la naricita y no podía respirar, por eso es que no quería ni pecho, ni quería ni pacha, pero ya anoche solo le dio la calentura. Ahorita él ya está bien porque lo tocamos y ya no le volvió a dar, primero Dios que ya no le dé, pero sí está un poco irritado. Pues la gripe no, incluso a nosotros los adultos en la noche la gripe nos ataca bien fuerte y ahora imagínense ellos, los niños que no pueden dormir, que se mueven a cada rato, pero gracias a Dios ya no le he dado temperatura, espero que durante el día esté mejor. Ya hoy en la mañana le voy a dejar lista, cuando él coma, le voy a dejar lista el jarabe que le tiene que dar mi prima, la que me lo cuida, para que ya pronto se vaya recuperando, que ya le vaya pasando. No sé si es que él, no sé por qué se me ha enfermado bien seguido estas 2 veces, no sé si es que falta de vitamina C, creo que es para la gripe y todo eso, ¿no? Para los virus. Y voy a hablar ahora que vaya con la doctora porque no me le han recomendado nada aún. No le he dejado vitaminas ni nada, simplemente solo la leche, sus comidas y nada más. Ahora le voy a preguntar a la doctora porque ya van 2 veces seguidas que se me está enfermando. Y bien rápido, así como una semana tenía de haberse recuperado de la otra y ahora le está dando gripe. Pero primero Dios que ya sea pronto, que sea pasajera. Y entonces voy a terminar de poner la fruta. Quiero llevar sandía, miren, la voy a echar en una bolsa. Voy a llevarme una de esas también. A mí me encanta la sandía, chicas. Yo, si es posible, compro 2 sandías a la semana. A veces me salen en dulcitas, a veces me salen más simples, pero cuando es la temporada de la sandía, yo la verdad que sí como bastante sandía. Ahora sí, chicas, ya me voy porque sí, ya son las 8, ya son las 5:14. Me voy a poner el suéter porque allá afuera sí se siente frío cuando uno sale. Entonces siempre me llevo este suéter. Creo que llevo todo. Los audífonos. Y tengo que pasar echando gas. Ayer quería echar, pero cuando se me olvidó, como salí de mi trabajo y pasé comprando las cosas de la comida, ya venía rápido, entonces se me olvidó pasar echando gas. Tengo que estar echando ahorita. Así que chicas, ya me voy para mi trabajo. Solo les quería compartir la hora que me voy para mi trabajo y las veo otro ratito. Chicas, ya estoy de regreso. Fíjense que la chica que iba a recoger me manda un mensaje cancelándome. Me dice de que tuvo un accidente su suegro y que estuvo en el hospital toda la noche con él. Pero ayer también me canceló. Ahora me vuelve a cancelar, me manda un mensaje. Ya iba como a 5 minutos de aquí de mi casa, ¿no? Iba cerca. Me regresé porque ella me mandó un mensaje. Entonces ahora me voy a ir a acostar con Sebastián un rato más porque voy a ir hasta las 7:30. Me voy a ir a recoger al otro cliente que a las 8:20 lo recojo. O voy a ver si lo puedo recoger antes. El problema es que a ese señor no le gusta que le manden mensaje ni nada. Él está como bien puntual a la hora que uno lo recoge. Lo recogemos de las 8:20 a las 8:30. Entonces creo que no me va, aunque me vaya más temprano, no creo que me funcione. Entonces mejor me voy a ir a la misma hora, 7:30, para recogerlo a las 8:20.
Y pues, así que lo único malo que ayer, como me canceló esta chica, me dieron otro viaje más tarde. Entonces, salí un poco más tarde. Entonces, ojalá que ahora, primero Dios, no sé cómo me vaya, si me van a dar otro viaje más tarde. Pero igual es lo que hay, ni modo, que a esperar a ver cómo nos va el día de hoy. Espero que nos vaya muy bien. Y ahorita me voy a ir a acostar, chicas, porque son las 5:30. Ahora sí, miren, ya voy, ya está bien claro. Ya son las 7:15. Ahorita voy, tengo que pasar echando gas todavía. Pues no me dormí, solo me acosté. Pero de ahí me levanté mejor a tomarme un café y me puse a leer un libro que estoy leyendo de inspiración, se llama Metafísica. Entonces eso estaba haciendo ahorita. No dormí ya, me quedé mejor despierta. Y ahorita ya voy y tengo que pasar todavía a echar gas, chicos. Tengo que apurar porque ahora sí ya me va a rotar, ya me agarra la tarde. Ya estoy aquí en la casa, chicas, ya vine. Ahorita son las 1 de la tarde. Y miren aquí, estoy viendo que está allá en la... Hola, mi amor. Qué galán está acostadito en esa hamaca. ¿Qué pasó, mi amor? Miren cómo está ahí. Sebastián, ahora que él ya puede caminar, ahora sí ya usa su andador. Le dice mi hermana, ¿ahora para qué? Si ya puede caminar, ahora sí ya lo quiere usar. Pero con eso él corre, miren. Papi, uy, mi amor, levántese, mi amor. Enséñele a las muchachas cómo usa eso, mi amor. Enséñeles. Por ratos gateando, por ratos caminando y por ratos anda en su andador. Vea, mi amor. Miren, allá va gateando. ¿Ya estás mejor, mi amor? Ya está bastante bien, Sebastián. Miren, en la mañana solo ha tenido moquitos más amarillos. Ya no le salen como agüita como ayer. Con cuidado, mi amor. Levántese, mi vida, con cuidado. Qué lindo, mi amor. Como les decía, pues andaba con calcetines, pero le cuesta más caminar con los calcetines, entonces se los quité y ya está bastante bien, ya está, no se siente calientito ni nada, gracias a Dios, está bastante mejor ya. Y yo ahorita, muchachas, voy a comer. Creo que voy a comer unos espaguetis. Ayer hicimos espaguetis. Y aquí hay unos frijolitos también. Miren, les voy a enseñar. Les voy a encender la luz. Miren. Voy a comer un poquito. Y los espaguetis. Y hay queso. Para la cena creo que vamos a hacer pollo. Ya sacó el pollo a descongelar. Ahorita voy a comer eso. Solo lo voy a calentar. Miren, ya vamos para la calle con Sebastián. Hola, mi amor. Vamos a ir a la tienda porque mi mami quiere ir a comprar unas pijamas, dice, porque ya está haciendo frío y ella en la noche le da frío. Entonces vamos a ir ahorita. Miren, Sebastián, qué largo tiene el pelo de arriba. Necesito ir a cortárselo ya, porque lo tiene muy largo. Ahorita ya nos vamos. Me trajo el agua, ¿no? Mami, el agua. Gracias. Pero ¿y cómo? Ah, aquí está.
la maleta. Ciérralo. Ok, ya nos vamos. Vamos a ir a una tienda nada más. Oigan, Sebastián tiene tos todavía. Pero ya ahora amaneció súper mejor. Ya el niño ya acaba de dormir. Durmió como 2 horas. Sí, mami, hay que hacer la foto. Si quiere, déme el... Miren, ya andamos aquí en la tienda con Sebastián. Él anda bien abrigadito. Papi. Quiero buscar unas bufandas que mi esposo me encargó que le compre una negra. Porque, pues él como anda malo de la gripe, dice que en la mañana se siente fresco. Entonces quiere una bufanda, pero no encuentro. ¿Será que no han puesto todavía? Voy a seguir chequeando. Las únicas bufandas que he encontrado son así, miren. Pues estas no son como de un solo fondo y no son ni calientes. Yo creo que no hay más bufandas. No han puesto. A lo mejor falta todavía para la temporada, porque miren esta. Aquí las ponen, pero no hay nada. Miren, ya hay decoración de otoño. Miren qué bonitos los colores. Hay bastantes así como para ponerlas en la cocina. Miren, este color es bien bonito. Mi mamá anda por allá, que anda buscando pijamas de calabaza, le veo. I think there is no way that you can put that back high. Yo quiero buscar una cacerola, así como para freír huevos, porque se nos arruinó ya se pegan los huevos. Miren esta, de este tamaño, pero que la quisiera como más pachita. Se ve un poco honda esta o esta. Miren, el precio de esta es $9.99 y esta cuesta $12.99. ¿Será que dura más? Miren, está bastante bonita. Creo que dura más lo que trae adentro. Este creo de este material tengo y sí se pela un poco más. Esta está muy pequeñita, miren. Esta solo cabe un huevo estrellado. Esta también. Amor, no botes eso, mi vida. Me voy a llevar esta porque creo que está de mejor calidad. Se ve que esa cosita, donde se agarra también se ve bastante fuerte. Y la otra que yo había visto es de este mango de así de madera, y entonces estas se aflojan más rápido. Miren el color de estas, qué bonitas. Están en $16.99, una pequeña. Déjame, amor, déjalo, vas a botar. Ahorita te voy a ir a buscar un juguete. Miren qué bonitos están estos para una mesa de madera. Este también. Hay un montón de cosas bien bonitas. Y es que los colores están bellos. Papi, ¿qué hiciste el trapo? Te voy a limpiar. A mi mami le hemos dejado ahí donde están las pijamas, mientras yo me vine a buscarle un juguete a Sebastián. Aquí están los juguetes, mira, papi. ¿Cuál agarramos? Miren cómo va sentado, así le gusta andar a él.
Haciendo yo un jeans y una camisa, y ahí anda mi niño con calcetincitos, su suéter. Quiero chequear acá si encuentro así algo bonito para que vaya a la iglesia. Muy grandes, miren qué grande. Oh, miren, vale 16.99. En la ropa de segunda, en la tienda de segunda, le encontré una similar a esta y creo que valía $8. Pues no es mucha la diferencia, o sea, como el doble, ¿verdad? Porque nuevo vale 16.99. Solo que la que yo le conseguí a él es espérenme que no la veo. Es peludita de adentro y esta no es peludita. Esta es sencillita. La verdad que la ropa de niño me gusta comprarla más en Target porque siento que hay como conjuntitos más colores así más no muy fosforescentes, sino que colores así más bonitos, no sé, colores blancos, colores así como el que anda, colores suaves, esa es la palabra, suaves. Y aquí hay como más colores oscuros, entonces por eso me gusta comprar más en Target. Miren las mesitas de noche, valen $99.99. También hay bastantes cosas de Halloween. Andábamos buscando a mi mamá, pero ya la encontramos. Miren, está allá. Y está bien cargada. Creo que tiene varias cosas que se quiere medir. ¿Ya encontró, mami? ¿Encontró? Mira. Este es M, man. Lo único que ahorita solo hay así de la temporada de calabazas. Esta se ve grande. Ah, no, esta ya M también. Miren esta, a ella le gusta así flojas. Pero solo de así, de ese muñequito, mami. Solo de calabaza. Solo de este diseño, Ya solo estamos esperando lo que va a llevar mi mamá. Y miren este niño cómo anda. Siempre se sienta así, no sé por qué. Quizás él se siente más cómodo. ¿Sabe, mami, cuál es ese? XL grande. Así que solo vamos a esperar que ella decida y ya nos vamos. Yo solo voy a llevar la cacerola porque no encontré la bufanda de mi esposo, no hay. Entonces no vamos a llevar nada más. Yo creo que ese sí le queda. Ese creo que sí le queda, es M. Sí, y es manga. ¿Cuánto vale? Espérenme. Este es un size. No lo puedo ver. Sí, es M. Vale 17. Porque van las dos piezas. Ajá. Miren qué lindos están esos de Winnie Pooh. Pero están bastante pequeños. Solo hay de 0 a 3 y de 6 a 9. No hay más grandes. Miren qué bonito está este, qué caliente. Pero es de 3 años. Ese sí no le queda a Sebastián. Papi, no te vayas a caer. Siéntate bien.
Hay bastantes bonitos, pero no hay del size de Sebastián. Este es 18 meses. Pero ese no me gusta. Qué bonito está este. 24 meses, 18 meses, miren. La pijama, el pantalón está bonito. Vamos a ver acá. Ay, qué lindos están estos, miren. Y estos de pantalón, no, este no me gusta, lo cuadriculado. Me gustan colores así como este. Y como el del Winnie Pooh también. Vamos a pagar, amor, vamos a pagar ya. Como los que están ahí. Y ese está bonito. Vamos, mamá. Ya estoy en la casa, muchachas. Ya vine. Ya son las 6:30. Me quedé un rato abajo donde mi hermana platicando, pero ya estoy acá. Y pues solo compramos eso. Compré esta cacerola nada más, que es lo que iba a buscar yo, y mi mamá unas pijamas que ella quería también. Eso es lo que compramos. Ya la puedo dejar hasta acá. Gracias por acompañarme. Las veo en un próximo video. Cuídense mucho y bendiciones. Bye.